Murigereri ya mateyo mugaga Sereta Muchengo uyu mete no bolema niganyarika bage gwesokia na koboria huna omonga koyo Serieta Sereta Muchengo taraba gakonyora chibetse cyo bolema kurwa serikali nganonyeka bwate certificate ekorkinga nigamete no bolema murikito Gabriel Nyakundi nigamutarira gutore ni robot rokobwati Amateyo mugaga Sereta Muchengo eyo omunyete no bolema nigo yesokiri na korokia ogotagokiwa kwabo kubwatikana no gutanyora kibesa cyoborema konyora bakonyi bonde wetira abantu babwato barema mbagenderete kwegwa na ndigire tibakwegwa ntanya kwegwa timatinga ninkie kebe wetira nancho yo mobo asaba Kenya bali birama nigo boigo bakwanira oburema bagenderete gwetera nonyane nyumba yoburaro iyo yabere engotumono naboigo konyora endagera yabere egasi enkongu asibare nyumba yangoteire no banyori bukoragiria abana negasi no mungino kogende ekonda onyora oreta twasagasagi no kwebo ichianga akore gasi wakona arekeramo arigo chimogondo chengokora chikonda twaragera chengokora chikonda twagora kiregento twataka mumubeke system y'abantu bande era abakonyora chibesa cyoborema korumuna bagachagete koritanya kuri besa bano to munyere tobo kongo banene asebaganirie balia baranyare kubakonya anene mono balia baranyare kuborokia enchera barabwatie na konyora chibesa cyoborema wesokia irio konyora obokonyi ubwabo kwegwa kimbwate certificate ye nyenchoki ndakonyu abarayi baito be serikali yeito abanchwa bankonya sugwanja kwabo kondireria samabere wetera nanche no mokenya no bwato bwanje kweno monkonye wetera na chandikire myaka menge mutari ko unyora bokonyi bonde bwensi murayonde bwensi piorando ramabera ga kyankonye asugwanje kwaye na nyenyore telibesanke abego nsuma Reporteria igetaseni bwanjete kyanda gikomi kegetembe kurwase wodi ya Gesusu eyo gotoka asebunge yenyari bari masaba ekaunti ya Kisii Nyenguruko Nyakundi Gabriela